Pop, ¿tienes chat de voz en Roblox? Hello. No me mates, güey, no me mates, pa. Ah, güey, danos chance, pa. Danos chance, pa, danos chance. Pa, danos chance. Si no da chance. Está bien. Nina Piguksa, Nina Mingala, Igaro, La vida es un carrusel, carrusel. Enganan and bam. Ina namin galingan talaga bagat ikaw di sinra gabra. Huevo, huevo, aguante, huevo. Cambo, cambo. Otra